Malawi Brief. Nkhani imene yavuta kwambiri makamaka masamba a mchezo ndi nkhani imeneyi yokhuzana Vice President kapena wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah. Malipoti amene akuzungulira masamba a mchezo amenewa akuonesa kuti Dr. Jane Ansah ali ndi ulendo opita ku UK koma sakukagwira ntchito zaboma kapena kuti private visit. Ndipo malipoti amenewa mukuonesanso kuti ndalama imene ingagwire ntchito pa ulendo onsewu ikukwana 1.9 billion kwacha. Izi zabweretsa mapokoso pakati pa Malawi ambiri pachifukwa choti pamene Malawi ikudusa mu zikhomo zambirimbiri, ndalama yokwana 1.9 billion singawonongedwe pa ulendo oti sakukagwira ntchito zaboma. Anthu ambiri enanso odziwika bwino alankhulapo za nkhaniyi, ndipo awa ndi Awonjezani Nkhani amene analemba izi pa tsamba lawo la mchezo. Awonjezani Nkhani aneneratu kunena kuti izi zikusemphana ndi masomphenya a president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, ponena kuti iwo analonjeza kuti boma lawo silikufuna kumangowononga ndalama kapena kuti ma resources a boma mwachisawawa, ndipo potero akuyeneka kupanga zimene iwo analonjeza. Nawo a Sylvester Namiwa ayikirapo ndemanga pa nkhaniyi. Timakhulupirira malamulo achilengedwe achilungamo, principles of natural justice, amanena kuti you should give a fair opportunity to every person that has been mentioned. Ino Malawi ni mboni kunena kuti nkhani ichiyambire yamba kuzungulira masamba mchezo, manyumba zofalisa ndi kusindikiza nkhani, koma sitinamve kwa inake sadayankhulepo. Ndiyeno ife kuside ni chikhalidwe chathu kunena kuti nkhani ina iliyonse ya mtundu wina yonse tisanabwere osapanga msonkhano wathu wa nkhani ngati uwu timapita kukamva kunena kuti ukuti akutere ino mukuti chani. Ndiye fete ndikukhulupirira kuti Dr. Jane Ansah akayankhula akatiuza zimene atiuzezo tizabwera tizauze mtundu wa Malawi kuti zija zimene mmayankhula zija koma Dr. Jane Ansah akutere, chikhulupiriro nacho kuti atere. Ubwino wake wa zimenezo ndi ma-recording tasewera apa. Titamva titaona kuti mafuta akusowa tidapeza chikuni ndinu mulembi mu nduna wa zamphamvu za magesi. Nkhani zikuti chani ndi umwayi lero ziko yapindula kuzera mu ntchito imene timapanga pachizungu timati triangulation kapena kuti fact validation exercise, koma it is within the principle of natural justice kunena kuti those people that have been mentioned should be given an opportunity to be heard. So ife asidedi ndifake timayima kumanena kuti ndife bungwe la Malawi timayankhulira wina aliyese kuphatikiza kuti Dr. Jane Ansah unawonso ndi Malawi tikukubira kuti sanapasidwe mbali sanapasidwe mwayi oti amvedwe choncho ife tipita kumene mmene tikuteremo sitikuyikira kumbuyo ntchito yonse osakaza tanena kale sitikuyikira kumbuyo ntchito inonse osakaza, ndipo tikwathokoza Malawi kuti aonesadi kuti Amalawi sokonzeka kunena kuti chuma chawo chisakazidwa. Tikapitiza mmene tikuteremo muona kuti tipindula anditiwonjezereponso kuti ulendo uliwonse umene nduna kapena mkulu wa boma wayenda kugwisa ntchito misonkho ya Malawi akabwerako azitiuza ndinapita kwakuti tikuyembekeza zakuti ife Malawi tizisunga. Then ngati akunamanso timwe kuti akunama ndifanira kuti tizipanga volunteer tikhala tizipanga kauniuni nduna zikumaziunika akulu aboma tizaunika ndiye tizibweranso poyera chifukwa anthu awa kuti abwerere mboma ankayenda atupoyera namanena anali manifesto yawo amene anayikhazikisa. Tiziona kuti zimene amayankhula zija ndi zimene akuchita zikugwirizana. Choncho ife tikubwera kumeneko chifukwa ndi mmene timachitira kuno ku sidedi ndi Malawi timakhulupirira kuti tizigwira ntchito mwakumera Malawi komanso tizipereka mwayi kwa anthu ndiye tifatika apange engage ndipo tikupera kuti kumeneko tikatengako zenizeni zimene zauze mtundu wa Malawi chifukwa mwina nthawi yachepa mukumana nawo liti pakadali panopo standi yanu ndiyoti chani ulendo ukhalepo apite mmene zikuonekera muja kapena zikhale motani tikudikira kuti timve ripoti limene mutiuze mukakumana nawo kotengerana ndi nthawi imene yatsala kuti ulendo umene ukhalepo ziko.
amazizi bridge kapena kuti ulalo sumawoloka usanafike ndanakale kuti bungwe lino ndi credible organization mpaka na pano ine yake sadayankhulepo kanthu ndiyeno ife tikugwirizana ndi Malawi kwathunthu kunena kuti sitikira kumbuyo kusakaza ndalama za boma 2 billion yachuluka nchachiziwikire kunena kuti sitingavomere kunena kuti 2 billion igwire ntchito ulendo uno koma mutilole tigwire ntchito imene timagwirira ife asidedi sitimapanga kuti chifukwa kuti awo ndi amazizi ndiye titere no tima yankhula as it is sitima yang'anira nkhope ayi so za nthawi ndikupita kuti izo tizisiye uko koma tikulonjeza kuti mtundu wa Malawi kuti ife tifanika kumane nawo Dr. Jane Ansah tikamve mbali yawo ifa mpaka na pano mbali yawo sinamvedwe koma mene kuteremo ndisindike kuti sitikuyikira kumbuyo ndipo sindisingayikire kumbuyo nchidiro sakaza ndalama tifunika kuti tizigwisa ntchito ndalama moyenera ncholinga kuti tapepusa Malawi ku misonkho singakhale zoona kuti Malawi azilipira misonkho Malawi azigona njala ndi ndalama tizisakaza mene kuchitiramo koma chenicheni chogwirika tizayankhula tikabwera tikachoka kwa kumana ndi Dr. Jane Ansah zikomo kwambiri. Amenewo anali a Sylvester Namiwa kuyikirapo ndemanga pa nkhani imeneyi ya Dr. Jane Ansah amene ali ndi ulendo wopita ku UK koma sakukagwira ntchito zija za boma. Ngakhale zili chomwechi ofesi ya Vice President wa chakumasanaku yatulutsa chikalata yotsutsana ndi malipoti amenewa kunena kuti izi ndi zabodza ndipo ndalama imene ikutchuka kuti afuna kugwiritsa ntchito pa ulendo umenewu ndi yabodza. Kodi inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ndipo maganizo anu ndi otani pa nkhaniyi?